Dobra. Trapez można też. Tu? Kurwa, jak zasypane, nic nie widać. No niby tam. No tutaj, w dół. Tu, prosto w dół. Tu? Tak. Tam masz bandę na dole. Dobre. A zasypana jest chuj. Nie zgubiliśmy je gdzieś? No przecież masz na drzewie. Ale nie widzę B. Tam jest na dole. No ciężko. Już inaczej zapamiętałem, ci powiem tą B. Cio, jedzie Maciuś. Daj radę. Daj radę, daj radę. Ale w SPD-kach się boję trawersów, powiem ci. Trochę tak. Nie ma się jak podeprzeć, nie? Dobrze.